Salumbe chikerimbe mumbandu ya bakulwe lukuba malulweke. Salumbe chikerimbe mumbandu ya bakulwe lukuba maluleke. Mama saluchi keri mumbandu ya bakulu tufuchileka kiminu musala salweki. Bayaya yeba tata zimbuta meno nkumbu ani lukayazu. Seriame tamakiza, mabedi tamakiza mapiere boisek. Nguria mema mikembi ya Geneviève. Yedi nganga nkisi ya sanata. Meno tekolo makunji. Mabedi tanga makunji Hélène. Meno kaidi ya meno. Yoba vuvanga mundinga umputu. Ayelo. Grand set. Ni mangongo wabuta makunju wabuta mamikembi wabuta meno nkundi eno mbuta lukayazu meno mubukongo vo mukimpeve njena nganga longi ya sanata mumakuku matatu malamba kongo tata nsaku tata mpanzu yaya zinga meno ya butuka kwa tata mpanzu kukudina da tata mpanzu muna na butukila meno musundi ngolulendo meno musundi mfumu kantu muwasamba njila na wana tamakanda mwana musundi buka vovele buna chakabo mikangamane vome kangama zulu na kangama ntoto uluenju mwana bwabu meno njena nganga bukongo mbumucha namba tukulu Redi bukongo nzambi ukayeyirika wiriyirika byabyanso bukatuveni kulutumu la mwanda Kongo bukongo ni kimpeve kya beto bubunguche bakaba banza bukongo wa beto batikila kakingunza shikimpya bukongo wa beto spiritualite ya beto kimpeve kya beto kya batikila mu bukongo ni muchi tata nzambi ni miza bukongo ni muchi wa kimpeve bintala bya bukongo ni lemba ni kimpasi ni kikimba ni bwelo makayama bukongo ni kingunza mubungu chibantu babingi kingunza kwa kabazabaka bukongo ku bukongo ni spiritualite ni kimpeve mulumputu batele spiritualite muntu kondolo mpeve ya bukongo kaleti yala ntoto mya kongo ku. Celui qui ne connaît pas la puissance de la spiritualité au Congo qu'on appelle Bukongo ne peut pas être un grand initié de Bukongo et ne peut pas gouverner les terres Congo. Nkatu munankatu. Nibuna batata tutondele kwetu. Meno nkunje eno mbuta lukayazu. Mwana sundi tekolo kaunga loni luvila lwa meno. Nshia beto kuna mwanga nguba. Nukuna kwa tuka Mama ngongo ni kaidi ya meno mona hele. Mama ngongo wabuta makunji waizi buta mami kembi waizi buta tata luka ya mbuta zu wena vava kwa beno mulumbu kelolo tondele kwani batata mbumba luwa monekene matondo kwa nzambi mpungu tulendo eka lumbu kelolo kya baneno kintwari tata nzambi kakala yeno kumatu kumanima kulumoso kukubakala eka nkenyu mfutulukanga bultata ngoko kwele nchukuvutukili ntanguka yimani ko tata nzambi kabaneno kintwari enkasukulu echa